Tum kesi ke aprang menta aprang ke tors tema seta government tum iniklem mani tum panang PN long le derlo jadi KCC an tu bom lo lapi pen non ta KCC aku long tu lo aposi ningarong lo la pen kadoi phanda birtan itum pilo jen itum APHLC a noksa ke a symbol ke KC hello KC apu thaksi theng nang po lan ke ilitum rat la pen itum a data job un po Sarla, nami tum metang si symbol bang ko propose na ma hola election la CP ke thom ni tum invite me ke di la si ke thom invite lo number 1 ke si lo number 2 ke torch lo number 3 ke kolom pen hala ki bia thai la son lo sia number 1 abang sini tum ka prefer lo po jo la si number 1 sin tum na apanang pilo ke si Hasil ju last time election hol bang ke tors mium desa na ju MP hut ke si okay si MSC hol bang si tors MSC tors Ahoy, hasil MSC. so a symbol asa muni tu confused for that non hola EC independent candidate and domate la janti mu po muni confused fellow non ke ni tum ke si puber lo ke ante torch ke hala ko manne sang ma po tum ke di garu tum hala ke ke dang MP ke nang tum la tors symbol bang long la den nang tum avon ni tum la ke long lip un elo ni tum ke si kang wai lo kan te jo batai ta non batai kan tum hang on de lo ke torch ke si ke melo polo ala ka ke than me sen he ke clan account ke ni tum muni tum man ka pachini account me claim et lo non ke la ke chia tum men kang thana na lo la si ke si pen in tipet pet bo lo nai lo lam bang so tang te la ASDC candidate atum an bang ke chigidro la aputhak nang hin bang lo mi sen lo alang li tum la edet la pen ikhei kereng dang ji pu ma thasi ASDC candidate tum che withdraw et lo la bang mi sen lo ni tum APHLC pen alang li tum ban choro lo Ito la so nang li kama thadam ke latum chibitro lo posi latum award ko nasi dam ji la tum vote ke ni li kama tha ni tum APHLC long si wang po thema la alang li tum vote an ke la ke khei pereng nang ji pu tum vote ke halata ASDC tum ke la si aprang nelita politics join nundia ko ke ASDC supporter lang nelita Mute ako ASDC long doing tum olang mada ASDC bang si neli dodun lo ahutisi HSDC pusin dodun lo seta rata tum krokrede athege neli non pudam de lo hai ke krokre athege nang li tum ta chini lo Sir, Islam non nang li tum alliance pen si election pathu pom mati samdi la si nang li hin pen ka chimatha ko an si congress award nang li long ji Congress award ke ni tum non ke thek long ke alang li tum along ke do an Congress award ke APHLC long siwang ekpo la si bang a khe award an tai ni tum long siwang po ko an bak do nang li tum assessment chu li tum la tum alang li tum 18000 ke di ke long la 18000 la pen la thak ta wang thui lang pu ni tum ma thalu athe non ni tum arjulong lo hala Bihari tum anda ba Bengali tum ta alang li tum ta ni li tum na thu ke wang yang ring du ku si arjulong la si nang li tum award bang kam yong sara chuni juga nearly to 46,000 so say है 47 ले रही apa sah MP ho na sa MP okay আচ্ছা স্যার এই নামে তোমরা হারঘাট 109 হারঘাট constituency along bang friendly contest bathurong so dimang piposin ang alliance ekle loma mate dakbang ke leave it pesong si kibatha loma alam ang la son ho non dagne li tum choche okhil gogoi pen congress tum ta long nia ding ke friendly contest si dorong lo la friendly contest ke one of the scheme of rather within the scheme of alliance lo lage
strategy yes scheme putak scheme ar lo putak alliance ar lo putak si lag Asia a strategy lo lagi apen non lahen lo mana tumna ri ma te pini dalam ma jong si arjure lo te nili ki pugang tum ke atumi nili tum car vehicle bike rally dolo muni nang dun pik lo thousands lo jum hisab ta unhe la posi rat atum aphan nili tum choro lo rat nangi dun anatum la pendangi dun long le ta dolang hala petrol ni tum pitong thek pi un edet la pot ni tum alang li tum phan rat ke do anatum phan choro lo